Bismillahirrahmanirrahim. Ngegama likaNkulunkulu onosizi nomusa. Siyambonga uNkulunkulu owasinika inyanga le eyokuzila ebizwa ngegama elokuthi Ramadan ngesi-Arabhu. Enyangeni leyi sitholakala sizila okwamalanga afika wona 29 kumbe 30. Njalo kunyanga le sikhuthazwa ukuthi sibe ngabantu abalozwelo, abanikelayo njalo abayenza imisebenzi emihle beyekele imisebenzi emibi. Njalo sibe ngabantu abakhuthazanayo ukwenza okuhle kungaze yona inyanga yeRamadan ibe isiphelile. Njalo enyangeni yeRamadan amakholwa atholakala egijimisana ekunikeleni izipho ezifana lezakha. Izakha yisinikelo esokuthi izinothi kumele zinike abaswelayo. Njalo ekupheleni kwenyanga eRamadan kufunakala wonke umuntu olikholwa ukuthi anikele isinikelo esibizelwa sona ukuthi yi-Sadaqatul Fitr kumbe Zakatul Fitr. Lesi sinikelo siyenzelwa ukuthi labayana abazilayo batholakala kwezinye izikhathi benyeya kumbe bekhuluma izinto ezimbi kumbe beyenza eminye imisebenzi eyephula ukuzila kwabo. So leyi iSadaqatul Fitr kumbe Zakatul Fitr ngeyinye indlela eyokugeza izono zabantu lokuhlambulula inhliziyo zabantu. Njalo yona leyi iSadaqatul Fitr ngeyokuthi amaMuslim, amakholwa labayana abaswelayo yibo abazanikwa isinikelo lesi eseSadaqatul Fitr. Lokhu kuyenzelwa ukuthi wonke umuntu etholakale elokudla endlini yakhe. Abatholayo labaswelayo akumelanga kukhanye ukuthi odlileyo ngubani ongadlanga ngubani, ngoba ngelanga le-Eid lilanga lokuthi wonke umuntu etholakale esidla njalo ejabula, ngoba lona ibala elithi Eid litsho lona ukuthi celebration, lilanga lenjabulo. Njalo akula muntu okumele elale elambile ngelanga lelo. Igama lami ngu-Sheikh Bilal Gwenzi, ngingu-Imam, umfundisi owelobhengula Masjid, ngingapha koBulawayo lapha elizweni lethu elihle eleZimbabwe. Ngiyabonga.